Vate pilun ma beşnabun xu vîra mek en şîrin zûn. Ez hem şumar hem ha xwîr bûm şarbî û hîşar ma vînên bûm. Aqil şenik bar bibirûm. Ez niye bülbül niye gul wazan, ez niye gilgil niye velwazan, ez niye sarı niye melwazan, kele eşqîr yo dilwazan, eşq dilir yo bülbül wazan. Ez niye ağa niye mir wazen, ez niye şah niye vezîr wazen, ez niye miraz niye mir wazen, şar welat xwîr yo vîr wazen, qezûn dadî yo gîr wazen. Ez niye berxwel niye riz wazan, ez niye şîrin niye miz wazan, ez niye bizyek niye biz wazan, hem xwîr hem turiz wazan, qey xebat mîno kuz wazan. Ez niye vare niye var wazen, ez niye tîrmar niye mar wazen, ez niye derze niye bar wazen, bîwarûn mar yo war wazen, welatet şar îşar wazen. Ez niye unvard niye kaş wazan, ez niye sarıx niye şaş wazan, ez niye vay niye belaş wazan, qey welat xwe sirdaş wazan, welatet şar û baş wazan. Ez niye verar niye paşt wazen, niye separe niye taşt wazen, tena humera paşt wazen, kuyum tanen deşt birazen, şar welat xwîr ra raşt wazen. Ez niye darbir niye dar wazan, ez niye adir niye bir wazan, niye naxir niye axur wazan, zazakî yo satır wazan, emir qediya xatir wazan.